Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na aldaw sa tuya gabos. Ecstasy. Minarespetar naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Martes na ngunyan, fetsa 24 kan bulan ni Enero 2023. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan man tabi. Naglalaom na yaong kamo dyan, ipinagdiretso po ang pag-aantabay. Sagkod makitang 10:30. Nag-imbitar na mag-irba-iba. Tamaburotwa man po ang informasyon dyan sa luwas. Kasabay ang news team, Pading Jomar, Pading Jim, Compadreng Al. Siyempre si Ans Galero, si Joshua Bino, and siyempre sa samuyang mobil yaon dyan sa Manibela, si Henry Mata, Deboy Mata, sa control technical, sa AM band, sa mainstream media, o kaya sa radyo, sa traditional radio, AM band. Ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay in the house. Siya po ang minalusot kan broadcast mi region-wide sa indong mga radyo. Imaging suna sa luwas man po kan Kabikulan na pinagabot kan sa muyang fuerza sa AM band. Sa newsroom, padagos po ang lagatak kan mga istorya. Duro diretsong sumada kan mga nagbuburtuang bareta lokal. Siyempre ang pag-abang kan mga national international na informasyones nanginginot dyan. An sa muya pong malauman, the ever reliable news director Mar Dela. Siyempre katuwang an sa muyang anghel ang AM kang DZGBAM A Angel M Mustasa. Huha! Katuwang dyan, si JMB Jan Matthew Balyaran. Sabay na sinda po sa samuyang news portal, ang DCGB News Online, sagkod si Jimos. Yaon man dyan, nagtatabang pa sagkod sa production center, sa IT, sa research. Thresia Marie Litana. And sa broadcast mitabi ngunyan sa IT Worldwide Netwide Online, Facebook DZGB News Online, YouTube DCGB Legazpi City, si Richard Astor. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na aga, Sir Ato Lim, salamat sa informasyon manunungod sa mga cheque na dapat na maaraman ka sa tuyang mga kahimanwa. Mga nasa banking industry, so igwanin mga transaksyones po baga sa
bangko na cheque ang gamit igwa ni nagakapirang diit man sana nga variation sa pag bubugtakan entries diyan sa mga cheque yung petsada man sana dai na ako nitong alphanumeric bagang petsada and bilog na gayud kung dai numero sa nagayod ngaya Enero 1 yan 01 pagkatapos 24 2023 yan gari arog na kanan magiging sistema okay dit man sana yan masasabutan na lang po yan sa indong mga transaksyones sa bangko sa indong pinagkakadeposituhan kan accounts na sa indong sa diri good morning dyan sa Petron Tapgas Gasul sa tuyang mga amigo dyan para antabay sponsor and ang Petron Gasul haloy ng kairiba-iba po kan Pilipino disdi pa kaidto sa kudunyan dyan sa kusina naging parte na po sa kudunyan parte po kan oral daw na pagbuhay kan mga Pilipino sa kusina the best man Petron Gasul Petron Tapgas Gasul good morning sa indo Sir Ato Lim buda kay Dr. Lim Oy, maray na agad tabi hali sa Pilipinas dyan sa mga nakaantabay sa samuyang broadcast sa internet worldwide sa DCGB News Online from the Philippines. Good morning. Pwede ka mo dyan tabi sa comment section kan samuyang broadcast online. Magpaabot man lamang nin kung gusto nindo kung iraong ka mo nagarantabay paabot man ning kumbaga sabi kan mga kaulay niya to dyan paramdam lamang yan kulugog kay marempayo ko siguro antiparanan sa lidahan ko sobrang masarong taon mahigit na maduang taon mahigit na nasa kuyang reading glass masalida na talaga gayud kita kan sa tuyang salming baka bata permi kitang kuan so apod bagakan sa tuyang mga barkada dyan tigo-tigo aram nindo ang tigo-tigo kapus-kapus na permi ay naka sige tabi gura naan presyo ngunyan kan sibuyas tabi tabaginaw din do ako susakong amigo nakahurong kasubagong aga digdida sa Ligaspi igwa nang nababakal na halos kwa na lang 300 an kilo tama ba igwa na inda kung totoo dyan sa Saud sa Ligaspi sa itaas yata yun 300 na lang daaso kilo kan itong supulang sibuyas and sabi nga ni kan sa kuyang ka oro istorya ka subago igungay ako dyanin na sibuyas pinagtitipid ko na sa nangayata tibaad ngaya bumaba paan na yan naihapot ko yan sa endo because nag-arabot na pinag-importa na red onions kan sa tuyang gobyerno and ang sabi duman sa bareta baga kaso nakaaging aldaw mababaian pa kumbaga masaruso na mapasiring na sa mga lugares outside of Metro Manila iyan na sibuyas na imported and maluwas pa man madali na bagang magtag-anihan man sulokal na produksyon kan sa tuyang onion farmers tabi tiyempo na baga February yata yun magkakaigwa na nin pag-aani sinda iyo nga ni sa tuya bagang pinagpupropagarma na ideya kanakalis na mga programa na daita isi kung igwang nagmanipular managad sa supply asin sa presyo kan sibuyas kasuhapon ini na istorya ko na po ini sa kwan sa Bicol Target duman sa pagkahapon niya tong programa si Kumpadreng Noel maray na aga tabi 320 daan kilo yan
320 ang kilo last Sunday. Yan. Iyo daan ibinakal yang pangregalo pati. Oh, di 320 na sala kumpadreng Noel, ano? Dumanda ipinagregalo niya. Sisay ang pinagregaluhan mong lalaki ka, kumpadreng Noel. May pigregaluhan ka pala na sibuyas, ha? Eto. Nagbakal da siya, 400 pa rin ang sibuyas sa Legazpi City. Ngayon lang ako na malengke. Nagbakal ako nin 1/4 lang na sibuyas, 100 pesos. Tayo lang ang kaya kan budget ko. Ba, herak man kayo niyo. Igwa daaning 400, igwa maning 320. Yan, igwa na nin mga napagpipilian gayud, ano. Diyan sa Udan, ano. Well, hihiling-hilingon tatabi, mamasidanta. Salamat duman sa nagpaabot, ha, nin mga informasyon. So, ang range is nasa 300 plus pa permi. An kilo. More or less. Ayan ang range, 300 to 400. Yan. So, para luto pa di, mag-iba ka nga ni para magregalo ka man. Igwa ka pala ning paraluto na kumpadreng Noel. Abang swerte man kang paraluto mo. Pigregaluhan na mga tugang kan sa kuyang amigo so paraluto niya. Si kumpadreng Noel so paraluto niya pigregaluhan ning sibuyas. Igwa nga di ba ganing utunahiling ko sa newsfeed sa Facebook may nagpakasal ano na ano ito kuan may mga darasindang sibuyas imbis na burak. Yata ito, ano. Okay, so yan atawa na, balikan ta, na mababa na yan, inda ko tabi kung talaga, na umabot siguro sa 150 kung kaya. Pero palang tabi su, kwan, gura no su original na presyo kaayan, bago uminataas nin todo ang presyo sa merkado kan sibuyas. Gura no po tabi, nalingawan ko lang yan, iba-iba ang presyo kan sibuyas. Pag maray na klase, mahal talaga. Iyo nga ni, pero sabi ko nga ni baga, yung range dyan is arog na lang kayan. 320, may 400, dyan minakawat sa range. Pero minababa pa po yan. Hilingon nindo, gura no po so kwan, gura no so pamresyohan kaan sa merkado before na manipular ang supply ka inibudaan kwan ang presyo. Gura no so kilo kaan kan sibuyas yan na pula. Nalingawan ko na so initial na base price ka yan bago pa kita ka ini nakaka-experience kan siring na bagay. Ilikas kasuhapon na istorya ko na sa Bicol Target. So hearing na ipinaapod ni Congressman na Joey sa Lower House Ways and Means Committee manunungod sa smuggling. Yaon duman, imbitado so aduana, so Bureau of Customs, so mga organisasyones kan sa agrikultura, NBI, police, gabos, all the other attached agencies may kinaraman po sa pag-importar. Yaon duman, so saro na resource person duman, si Attorney Dulo Iras, kang National Bureau of Investigation. Hali yan digdi sa to sa Bicol si Sir na Dulo Iras, si attorney. Ngaro hali yan digdi sa to. Ngunyan, duman sa proceedings na ihapot ni Congressman Joey. Ano kaya kamo sa NBI? Iguan na kamo nin lakdang na mag-investigar man lamang manunungod sa sitwasyon kaining sa sibuyas niya to, the supply and yung pricing. Ang sabi ni Attorney De Loiras, as far as I can remember, igwa na sindanin mga pinagkoordinaran na attached agencies. And pinag-press on pa ni Congressman Joey, ano po ang initial na findings, sabi ni Congressman Joey. Ang initial na findings, basado sa pahayag ni Attorney De Loiras kan National Bureau of Investigation, igwa nin mga bodega sindang na-identify na pinpoint na yaong duman sa mga sibuyas. Kaya maposibleng hoarding So, possible igwa ning kuan mananggad, igwa nin nagmamanipular ka ini.
Iyo po ito so pahayagan. Nadangog ko talaga na nasusubaybayan ko ito ning live. So, hearing kasuhapon. So, possible, may hoarding talaga. And ikonektar panindo, utrong ko naman sa istoryata kasuhapon, ikonektar panindo, so pahayag ni dating Secretary Manny Piñol kan Departamento kan Agrikultura. So, nakaagibag ang administrasyon, siya ang Secretary kan DA, si Manny Piñol. Ang sabi ni Manny Piñol, kung sabi ko, bibakal ngayonin barato sa mga parauma. Barato ang bakal kan sibuyas sa mga parauma sa farm gate. Pero nata ngayon, tapagabot naman sa saudan, mahalo ng maray. Then i-connectar panindo tabi. Igo baganin hearing man sa Senado na ibareta pa nga ni ito baga na may nag-ugot na para tanom ning sibuyas. Tanalugi! Daay mo makuan, daay mo mar-synchronize halangkaw ang presyo sa saudan sa mga merkado pero nalulugi so para tanom kisibuyas. So someone along the way, grupo gayod or what, ang talagang minamanipular ka ini sa satuya sa Pilipinas. Remember baga, igwa manin bareta ka ito na may binaha na nagakapirang porsyon na tanuman ng sibulyas. Pero bako man tabi sa bilog na Pilipinas na iguning patanuman ng sibulyas, sarabay-sabay na inatake nin peste o binaha or what. Asag ko sa nagburutuan na sa mga cold storage facilities kung ano-ano na tabi. Yan, napakagaling na sabi nga ni kaniba, matibay nga yan. Kung igo talaga kayo nagmanipular, matibay. Mag-backtrack kita tabi. So, bagas man baga ka ito, kinawatan man ang Pilipinas. Ginibo man na iso itong bagas, sag ko na naging political issue sa bagas ka ito baga. Remember, so presyo ka ito nin bagas and the supply, yan, nagrilinya baga tabi nga ni iso mga Pilipino sa pagbakalasan nin bagas, sag ko na napiritan na mag-importan na naman sa Pilipinas. Nagi na itong political issue. This time, initabi kung kita magiging analytical thinker, Sisay po ang Secretary kan Department of Agriculture. It's the President, Bongbong Marcos Jr. And si ano na naman ang kinawatan ka nagagapira, pagkaon, sibuyas. Ang tablada kayo sa Sekretaryo, maluya ka ngaya. Sisay Sekretaryo, Presidente. Bako. Ay, so yan tabi ha. Iyan po mga bana-bana man sana na mga naguburutuan na possibilities. Ang sabi nga ni Congressman Joey, naunang bita niya na manungod sa sibuyas, sa iyang hearing na pinaapod kasuhapon, manunungod sa smuggling. Maabot nga ni sa poko mas o menos 5 bilyon de pesos ang nawawara sa kabankan gobyerno na supposedly nakukolekta ito hali sa mga buwis na ipigpapataw sa mga imported na pagkaon, raw materials, agricultural products, karne, sibuyas sa siniba pa, dahilan sa smuggling, nawawara na nadedenggoy ang sa tuyang gobyerno. Yan, naungkat ang dumantabi sa hearing kaso hapon. Inda ko sa na itong supahayag ni Atty. Dulo Iras kung na-pick up man kan sa tuyang pag-iriba sa prensa, buda sa broadcast media duma sa Metro Manila, itong sumay mga na-pinpoint na dasinda na mga bodega na yaon sa mga sibuyas. Yan. Sige, tabi. Halat-halaton ta, baka lamang bumaba na iyan dyan na o kaya makaabot na rin sa to. Iyan na mga sibuyas na imported and gurugin hawa na kita. Sabi ni Manay Selmang Bahoy, uyugon man, sa Legazpi, 300 ang sibuyas, Sibulino, 280. Iyoy ko naman agad pala, Manay Selma, may 300 na medyo nagbabaan and so Sibulino 280 yan, so pigasabi. And before ang range kang pamresyohan bago pa ining sitwasyon tangon yan, ang range kang pamresyohan sabi ni Manay Selmang Bahoy 120 sagkod 150 kada kilo. Yan, yan, sige ha. So kwampa gulpi pang hahabulon niya to pababa. Sabi man ni Pading Duel, dati pa di, sangga to sa good 150 man lang yan before pandemic. Sabi baga sa newsfeed,
Ay kasubanggi, pag nakaabot sa merkado, sa mga pig-import na sibuyas, mga 120 to 150 na lang ang kilo. Yan. Paano na sa mga retailer pa din na dako lang stock, pwedeng magkarala pa ito, irak man. Iyunaan ang mangyayari. So, sabi na nga ni, kafasloan kan iba. Nagpara-restock sinda. Tayo na yan, nagasamantalakan sitwasyon, nag-hoard. Pag buminaba na ang presyo, makabalik na duman sa 150, 120, 150 ang range, magkakarala pa na ito. Sabi naman ni 134, ang original na presyo kan sibuyas, 120 pesos. Yan. Gulpi pa ang sa tuyang bubukudong pa ibaba. So, lauman ta yan na in the coming days, tibaad mapakinabangan na niya to, iyan na baratong presyo kan sibuyas. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Ans. Good morning, Ans. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. 700 pesos kada kilo ang presyo kan sibuyas sa Albay Public Market sa siyudad ng Legazpi. Inian kinonfirmar sa DCGB News ni Market Administrator Ralph Lasina. Sigun sa iya, Sir Pio, kung ikukumpara daw sa ibang mga produktong agrikultural sa nasabing merkado, ang talagang may halangkaw panin presyo kay ni iyoan na sibuyas kung kaya nakaka-apektar ining marhay sa mga konsumidores. Ini ang kabtangkan pahayag ni Lasina. So, kung po 700 pa rin dito po sa Albay Market ang kilo, kaya halang ko po ang presyo kang onions. So, ditaharam ko nga rin ang mababa. Pero we just become optimistic na siguro later, baka naman magbaba may na presyo. As we know na nag-i-import naman ata ang government, they are now into importation. So definitely this may cause the reduction of the price of the onion. Sigun sa iya, nagangapodan man siya sa mga nagnenegosyo kan sibuyas na kung pa pwede, ada man pa halangkaw nin marayan presyo kay ni, pero kung talagang kulang ang supply kay ni, at talagang madakol ang presyo, kaya pasensya man ang hagad dinda sa mga konsumidores, lalo na ang mga nagsasaro dyan sa Albay Public Market, may kinaaraman sa sharing na bagay. Grabe ang variance, Taso sa tuyang mga listeners, sa Ramanay Selmang Bahoy, sa Compadre Noel, Budaso Texters pa niya to, digdi sa Legazpi, may 300 na lang. Diyan sa Albay, 700 pa. Halangkawon pa. Bahalang kao na paano yan? Sabi ninda, baka kaya nagkukulang sa supply or baka maiwasan na may mga nag-hoard kaya dakol talaga ang presyo kan Sir Pio. Yan, kung umabot na itong ibinumbakan gobyernong metriko tonelada ang sibuyas, yan, bubusong na itong sa mga nag-hoard, magkaralapanan sa inakan. Ang parong ninda sibuyas. Sibuyas na. Sige. Tabi Sir Pio, ang follow-up man kan DCGB News, may kinaaraman sa presyo na sibuyas hindi sa Albay District. Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istorya, hali dyan sa Albay District. Halangkaw sa Albay Market, 700. Whereas yung sa tuyang mga paraantabay na digdig nagsasaod sa Legazpi, may 300 na lang and may 280. Depende sa klase. Ang problema kaampadi, if paano kung i-hoard na naman yan kan mga negosyante, financier na ma-distribute, may problema man giraray. Dapat government agency ang mag-distribute ka yan. Narumdumaw ka ito, Compadre Noel Manalo, tama ka man dyan. Dapat igwaning safety nets sa sa ruso kayan ng mga sibuyas sa mga saudan ng gobyerno. Rumdum mo ka ito, tabi Chief Tech Ramir, nasa high school ako to, elementary, later days ko sa elementary level and early days sa high school, iyan na kadiwa. Iyan na pinag-implementar ko niya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaitong kadiwa, kan mga panahon ni maski bako na nga ni Marcos ka ito, igwa pa, nawalat pa ito, kan nahali si Marcos. Ito ang pipakinabangan ng todo kan komunidad. Sa Birak ito may kadiwa na dakula unununun ang kwan. Ang pwesto na mo problema na nga ni so negosyantes duman sa Birak katanduan esta. Uto na so kadiwa duman ang dalagan kan tawo. Barato ang barakalon, asukar, tinapay, kape, sibuyas, gulayon, kadiwa. Pigbubuhayan mo niya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. One of the golden projects ito kan Marcos era ining kadiwa.
Sapat isabon na mga panglaba, pangkarigos, duman bararatuhon. At sa mga negosyantes duman kayo sa Virac at Anduanes, namang problema na duman ang dalagan kang tao because it is run by the government. Itong kadiwa kay ito, yan. Mahal talaga ang mga barakalon diyan sa Albay District, Kuya Pio, kaysa sa Daraga at Legazpi. Yan, mahal da sa Albay District, diyan sa Albay. Ege, si Pading Jomar nasa linya. Kumpadring Jomar, good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Location ko sa Barangay Sugod. Baka kay Albay. Aniyon digdi padingon yan. So, BECA, Bicol Electric Cooperative Association, Task Force Massive Right-of-Way Clearing. Ini pa di so team, ano pa rin? Ini pa di so team kan mga kooperatiba sa bilog na Bicol Region na nagtatabang niyan sa Aleco para sa clearing kan mga wire na nagtatarama sa mga kahoy digdi sa bilog na probinsya Canalbay. Sa ngunyan, ikaduwang aldaw na ang saydang operasyon nagpon kasudma sa Barangay Bunga. Asing ngunyan, aniyo na sida sa parte kan Barangay Sugod. Pagkakompuesto ni padinin 10 kooperatiba hali sa bilog na Bicol Region. Hali man sa bali anong na mga probinsya kan Kabikulan. Kanya-kanya pa diyan gamit ni Dirigdi, mga boom truck. May mga sulagadi baga paling nasa tugod, nasa halabao na tugod, na chainsaw, pero auto sa puro, mga sobra 15 pie o 12 pie ang laba, kaysa ang rayo, duman sa nagkakapot. Para putulon ang mga sanga na nagtatama sa mga linya kan elektrisidad o kan Aleco digdi sa kapalibutan. Naririparong niya to digdi sa parting inikan Barangay Sugod, dakulo na darakulao ng mga kahoy na kan naikagayod ini pading mga wire. Dahil pamanda karakula ang kahoy na ini. Kundi garo na sa sandwich na, so mga wire digdi sa mga darakula ng sangakang kahoy. Tatarakras na lang ini pa de, taday man pwede paludo na ang darakulao ng kahoy na ini. May akasya, kimilina, anong kahoy pa daw yung mga ining darakulang ini. Anyway, ang pigigibo sa mga sanga ang pigtatarakras pa de para matawan lamang nin pagkakataon ng mga kahangos ang mga wire na ini. Asin dai pagbadulan kan mga sanga oras na nagkaiguanin pagparos-paros. So mga darakula pa de, dahil naman ini masyado pigiro, dahil ba na hindi kayang panyugon kan mga paros-paros na makapektar sa mga wire. Ito lang na sa mga sanga na may hiro para sa oras na nagparos ang pigtatakra sa mga ini. Tusok sa mga nakaulay niya to na hali sa manlay-lain na mga kooperatiba na sundo pa sila sa 29 digdi sa Albay para tabangan ang Aleco sa clearing operation sa sistema na hindi kanya-kanya na lang darang gamit and naglalawom sila na sa loob na itinala na panahon matapos maklarar ang gabos na linya kan Aleco na pabaradula na kaining mga sanga asin na mga dahon kan darakulang kahoy na nasa linya o naagyang kan linya kang Aleco. Kumpadreng Jomar, pag sa mga tinarastas na, tinarabtab na sanga, kan kahoy, ano yan, igigilid lang pagkatapos igwang nag-akwat man na minabugtakan sa tamang lugar, over? Hala, tahapoton ta daw. Ini tauro nilang sakali. Iyo, baga, kung ano ang sistema nindakaan, ano? Yan ang mga tinabtab na yan. Alat, madulog kita ba may tabakin eh? Sir, anong sistema kayo ng mga tinabas na kahoy? May si Gog na may masunod na truck ng LGU, yung ma-pick up kayo yung mga tamak. Iyan pa de. Yes. May order ka. May ginagawa pala. May order si Gog na truck ang LGU na maharakot kayo ni. Yes, Pero kung ako ang residente, kurang ko ini Uy, baga, ano?
Kung ang kondisyon ang kutugon man, kung may gustong kumura dito sa palibot, kuha na ninda. Magayon, o di anon siyerta na? Sa ina lugar yan, kumpadre Oo. Jomar Ngunyan? Nasa barangay Sugod ako. Kan ba kakay? Sa barangay Sugod. So mga- na ining Oo. contract digdi. Dakulo na contract. So Dakulo mga na taga kahoy. yan, so mga taga sugod kan baka kayo nagantabay, pasiriring na kamo diyan ta may may express consent na pwedeng kuruhaon nindo iyan makatabang sa pag-clear kan tinampo. Oo, Yan. may mga darakula pa din sa nga na mapapakinabangan. Pwede din so Oho. bigla po bagang mga bilugon na pwede mong pangkudal. Oh, Pagpos sige. kita kudal-kudal. Sige, kaya so mga taga Bakakaya. Jimmy na ini yan. Jimmy na ining pig sarang kasang kita kulao na sanga. Uyugon mo Jimilina. Oho. Mapapakinabangan ini pa de. Correct. Kaya so mga nagantabay ngo niyan, sige na kamo diyan ha. Parang first come first serve basis lang. Dai mag-iriwal ano. Marakbot na si Dadigdi. Marakpot na si Magdara ng halunan ninda. Yugon mo Kulong pa ding mga mga rarog kan braso ko kadarakula. gun mo ang Jimilina pati. Oo. Oh, gun mo an. Oh, Pwede sige. pwede ining ala tabaka mahulugan kita. Nito minagot ako dito. Pwede ini pa ding so makudal ka ngayon sa imong mga solar. Oho. Pwede ini pamusti sa kudal. Yan. Darakula. Sige, Darakula. sige. Papakinabangan pa yan. Sige, sige. Ayo pa din. So yan pa din sitwasyon magdudurdirso sinda hanggang sa may bakakay kung sa ining abutan ninda. Basta sa Aldaw na ini, ang ruta ninda, pundig di sa lugar na ini. Ang direksyon, pasiring sa sentro kan bakakay. Yes, Kung oo. sa sinda abuton, Oho. hanggang matapos ang Aldaw. Okay, sige. Yan pa din mga barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Sugod, Bakakay, Albay. Yaon dyan so clearing operations na pinagtatabangan kita kan gabos na kooperatibas ning kuryente digdi sa Bicol ano. Taod pag uri-restoryahan tatabi yan. Manungod sa mga clearing operations na yan aleko tabi. Sabi sa satuyang chat box subagas baga NFA ang nagdistribuer asin nagpabakal kung pwede sibuyas agriculture man na magpabakal. Mapopwede po yan. Sana matauan ni nagkakanigo man na atensyon asin makonsiderar ang ideyang yan ano. Gobyerno na magpabakal kan sibuyas. Tanganing ma-neutralize itong mga sabi na nga ni mga bentahusong negosyante. Ma-neutralize lamang tabi sinda. Yan ang mga bentahusong negosyantes na yan tabi. Ha? Sige. Sana pwedeng gobyerno na magpabakal kaan. Mga mahal yan sa hardware na kahoy na pinurutol. Taldok ang tawag kayang pwedeng pangbakod Kuya Pio. Iyo tabi, pang taldok yan o. Taldok. Mahal yan o. Mga taga-sugod baka kaya. Mga taga-bakay. Pasiring na kamo dyan sa mga nag-clearing operations. Pwede daang kuhaon yan. Tanganing makatabang sa pag-clear man kan tinampo sa gilid ano. Good morning tabi Sir Pio. Paano man po sa mga gubot na wire digdi sa to sa Legazpi na rin po inaayuson? Iyan pa po ang problema ta. Ipinagranimi na yan sa engineering. Talaga nang sabi ka ito sa bareta baga ni Joshua. Wala daw ning kooperasyon na maray so mga may sadirikan mga wires na yan. And igo nga ni nagigibuhon man na ordinansa sa Legazpi na pipinaran ang mga telcos na dai masunod sa ordinansang ito manungod sa pag-ayos na ayan kan mga pansit-pansit na wire digdi po sa satuya sa Legazpi. O yan tabi ha, ito po muna Oras Pilipinas. It's 9:36. An oras hatod sa Indokang. Revicon, ilabas ang multilakas. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron! Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron.
Healthy blood, kaya may healthy glow. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check. Hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man.
symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige. Igwa na lang kita ni na 14 minutos antes mag alas 10. Kumpadreng Jimmy Maray na agaman tabi, go ahead. Yes, salamat tabi pa rin. Nakataltag sa ngunyan na mga hentes ka na Highway Patrol Group sa pamamayo. Kan Highway Patrol Chief digdi sa probinsya ng Albay sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Ruel Salvino. Joint din ita BBB. Sorry, Pading Pio. Kan kamalig PNP asin kan LTO kuan ini Region 5 yaon digdi sa Kalaban kan tinampo dai ko sana eksaktong location ta bakaro dai na makada kaplugod sara Sir Roel Salvino kan Highway Patrol basta yaon ini sa bisinidad kan going third district. Okay sir, Marinaga live ko kita sa DCGB. Natataigwa kita ngunyanin na massive na checkpoint sa mga mayor na tinampo. Ano ang mga kukuhanin doon ng mga pandadako po na mga basyanin doon tabi sa lakdang na yun. Si Pio po sa angkor sa DCGB. Una po, gusto ko batiin po si kasamang Pio at si kasamang Jimmy at ang sa tuyang mga listener. Sa kanya po, nagigibo po kami ng one-time, big-time operation on anti-carnapping, strict implementation of RA 4136 and PD96, yung illegal attachment po ng mga accessories sa mga sasakyan. Parehas po kayang blinkers, yung siren, tapos yung mga fog lights, lead lights. Bawal po yan na ikakabit sa mga private na vehicles. Ang allowed lang po yan pag yung wangwang saka siren, ining mga emergency vehicles saka sa mga patrol cars. So, ganyan po, nagigibo po kami ng one-time, big-time on anti-carnapping, strict implementation ng RA 4136 known as the Land Transportation and Traffic Code, at ito po ang PD96 known as the illegal attachment of illegal accessories sa mga four wheels. Kaya balanta po, digdi mo yan, ang
mga miyembro ng Land Transportation Office 5 at saka po ining mga miyembro ng Kamalig Police Station po. Opo, opo. Ongoing po ngunyan ang operation ta at sa ngunyan po ay dakol na po kitang na-apprehend, na-issuehan ng Traffic Operators Permit or TOP at saka ini pong APSIMO, ining Provincial Traffic Citation Ticket. Opo, Sir, marhay na aga si Pio Fernandez po tabi ni kan DCGB ano. Sir, kuan, may mga na-apprehend na po kamo. Ano po ang kuan? Ano ang kadaklan na violasyon na kasi sangunya na sa indong nadidiscover tabi? Go ahead po. Sa ngunyan po, ini pong mga private vehicles, lalo na yung 4 wheels, ang takol po ang na-issue ng ticket na bali pa po sinda ng plate number na naka-attach sa mga sakyan nila. Hindi po mga sinasabi tang brand nyo ay mga 5 months na po or 6 months, nagagamit pa sinda ng conduction number. Ay supposed to be po, dapat within 1 week, ang gagamitin na ninda ng plate number, ini nang issued ng LTO. Kung wala pa po yung kung mayo pa ining assigned plate na LTO, yung standard, nagtataw po ang LTO ng authorization to use improvised plate. Yun. So, yung itinaw po sa inda na plate number, na assigned plate number, permanent na po yan, ay mapagiging po sinda ng improvised plate number, yun po ang ilalagay ninda sa mga sakyan ninda. Yun. Yun na ninda si conduction number. Yun, pero po opo. yung sa dakol na violation mo yan. Ang panduwa po, hindi po mga nakasakay po sa likod ng mga mga 4 wheels, mga private vehicles ng mga tao. Lalo na yung pick up po. Very dangerous po yan. Risky kasi kung ma-accidente po ang sakyan, unang-una po ang padinisgrasyahan ining mga tao na nasa likod. Ang pantulo po, ining mga mayong seatbelt po, saka ang iba naman po, expired ining registration saka driver license. Yun, opo. So sir, palantabi, ano ang kadaklan talaga is duman sa sa plate number nagkaka-problema pa. So mga daay pang rehistro tabi, daay pang plate number, gamit lang conduction sticker tabi, sir. Ano po? Opo. Actually po, igwa naman sila mga registration o RCR. Tapos igwa naman po sa nakalag sa registro nila na yung assign original plate nila. Tapos, ang ginagamit pa po nila ay yung conduction number. Yun. Na dapat po yan ay haliunan nila, ilalag na nila yung assign plate sa inda ng LTO. Oo. Mapag-ibo lang sinda ng improvised plate number. Iyo po. Okay. Opo. Now, kuan sir, ano ang konsentrasyon dito kang pagdakop of 4 wheels and including yung mga motorsiklo over? Tapos po, hindi bago po na sinasabi ka ito na ang concentration nilang, ang focus mo sa mga motorcycles. Tapos po yan, minsan nga, dakol po ang pa-plug down ng mga 4 wheels. Kain nga rin po ang mga mayo pang plate numbers. Iyo po. Ito po nakita ng yung Oplan no plate no travel policy po ba? Opo. Now, sir, ano po ang kuan? Parang kumbaga sa apon niya to parang rules of engagement. Ano po? Anong sistema? May nagdadalagan halimbawa na 4 wheels, maski daay manin visible na violation, pwedeng i-flag down tabi yan, sir? Ang ano po niya, pina-flag down niya talaga, may initial violation sa 4136. Halimbawa po, yun na nga, yung mga bagong sasakyan ay conduction number ay may possibility po na registrado na may registro na, kaya lang hindi pa sinda na gagamit kayo ng assigned plate. So, pina-plug down pinapagilid. Ang iba naman na sa 4 wheels din, yung walang seatbelt. So, ipa-plug down niya, papagilid doon. Be-verify yung registration, driver license. So, issue po siya ng POP or yung provincial traffic violators ticket natin. Opo. So, without any visible violation, pwede din nung i-flag down ang vehikulo to check yung mga registration, etc. tabi? Pag nag-flag down po kami, dapat mayroon na po yung initial violation. Yun. Spotted na po na yung igwa na sinda ng initial violation. Okay. Pero hindi naman po ito yung
yung checkpoint na papapabuksan natin yung bintana, tapos parang visual check. Natin yung loob ng sakyan. Hindi po, more on sa violation, dapat may initial violation sa 4136 at sa anti-carnapping violation. Opo. So without yung visible spotted violation sa nagdadalaga na auto, pwede na i-flag down tabi, sir. Ano po? With violation spotted na yun nga po, ay for example, not wearing seatbelt. Yun. No brake attach. Or overloading. May mga tao na nakaano sa likod, nakasakay. So, visible po yung violation niya. Iyon. So, kung wala naman ng visible na violation, pwedeng let go lang yan. Opo, diretso lang po. Pero kung mayroon instances din na parang suspicious yung nakasakay. Ano ba? Nakulang mga lalaki ang doon. Tapos parang pinapa-slow down. Dahil sila na slow down. Opo. Diretso lang. Ay pwede natin na i-check. Kasi kung igwa kita ng parang suspicion na yung mga tao na nakasakay ay bad elements. Iyo po. So, sir, iyan na rules of engagement niya to na ipapasabot man niya to iyan sa satuyang mga operatibas tabi, sir? Opo. Sa muya po, sa lado kang highway patrol, dapat po pag nag-lockdown kami, may initial violation. Iyo po. O di sige tabi, sir, salamat nin maray, mabuhay ka mo sa highway patrol. Ay, tabi, pwede kung may oras pa. Hindi nga anti-drug act, sir, may nadalakop ka mo. Ano pa paano, numero terminal na nakadagdaw mamaneho, nakashot? Iyo man ang ganda ngunyan po, dapat po may kami yung brake analyzer. Igwa ka mo? Ay ngunyan po, ang HPG mayo pa ngunyan. Pero LTO, igwa na po niya, kata nag-seminar nga yung mga member ng sa highway patrol, nag-seminar sa LTO ng paano mag-operate kayo sa brake analyzer. So, pero ngunyan po, yung dati pang old ang gagamitan na Bagyo sa linya. Titest po yung pagkakaw. Tapos, parang mo yung linya. So, yun po. Saka, gusto ko magpahabol po, mag-remind sa tuyang mga mga kababayan na po. Opo. Gusto ko pong pakiramdam sa enda na maging security conscious enda sa endang mga pagsasadiring mga sakyan, lalo na pining motorsiklo. Kasi napaka-susceptible po yun sa carnapping. Opo. Particularly po din sa Legazpi City and Daraga, most estimated every week, makita rin 3 to 5 motor napping incident. Aba, mataas. Halangkaw. Opo. Medyo alarming po na yan, kaya sa paagi po nindo ng media, ng radio station, sa TV newscaster. Opo. Naka-live kami sa Facebook, sir. Opo, ay mapakiramdam po yung mga kahimanwa, mga kababayan na maging security conscious nila. Ini yung mga motorsiklo nila, maski po aldaw, kasi ini yung mga karnaper tangon yan, na nagpipili ng aldaw. Naku, oo. Maski aga, otto, banggi, pag may chance nila, ay kinukuha nila motor na talagang madali nilang may dulag. May mga kaso na, sir? May record na ka ba? Ayun po. Minsan nga, kataklang mo niya, aldaw na nila kakarnap. Naku. Ang mga dakol po, yung nakaparada ng mga motor na unattended, hindi naka-activate yung double safety device nila, security device. Ang motor kasi po, duwa po ang security device. Pwede po yung sinusisian niyan, na pag inilong mo yan, hindi yan maitutuwid yung manibela. Tapos iraron pa yan, may sinusiyan pa po. So, eksperto na. Opo, dapat na po kaya, hindi na pagpaparada sa mga pakumatawang lugar. Tapos pagbanggi po, kung ang harong ninda ay mayong garahe po talaga, pwede lang ninda sa sala ninda kung kaya, o kaya naman, ikantado po ninda bukod sa yung double lock system, kandaduan pa nila. Tapos po kung may videos ninda, di itain ninda sa indo yan. Para ba yan?
Iyo pala. Sa ano, Kung palang tabi sir alarming na po sir ang motor napping. yun na po. Opo. Yan. Medyo alarming na po yan. At, ano na po, every week, gawa kita incident yung motor namin. Sa'yo na nigwa din dakol sa nakaso? Legazpi City po. Legazpi. Di Legazpian dapat maging attentive sa indang mga pagabot sa indang mga motorsiklo. Ayun po. Igwa ka po kami, White. Igwa po kami close coordination sa Cebu Police ng Legazpi City and Daraga MPS regarding po sa anti-carnapping operation para po ma-address tayo ng alarming carnapping situation ng Legazpi City and Daraga. Iyon, oo. Di, paano cancer? Di palanpid ako mag 2 battles kung na motor. Ayan po, depende nga po yan sa take mo ano naman, hindi ka naman halata. Bakit yun kasana pa din sa correct na linya? Pagka tuminipay ka, ticket, tapos, hangaw mo pa din, hangoson ka sa kamot, i-determine ron kung ano sa naging pulutan mo, pagkanoodles. Tata sir, taday ka mo nagbabakal, dahil kami pagbabakal kayo ng mga Brett analyzer. Sir, ano po, kailangan po kitang LTO? Sir Chris? Iyo. LTO to? Tutukunig din sa sarong kaibanan niya na sa LTO po. Sir, igwa na kita ng Brett analyzer, no? Igwa na. Nagpa-seminar na kamo dati. Iyon na. Narin natin yan utilize during OTBT operation. Ilipat ka sir sa LTO. May oras ka pa nga padana, sige, mga 1 minute na sana. Pag ano po, banggi naman ang kadakulan ni dakop sa na mga driver na medyo nakainom kasi pagbanggi po ka. Tagay-tagay. Sige, salamat tabi Sir Ning Maray. Mabuhay ka mo sa HPG tabi. Pabalos din po, kasama po. Yun nga rin po, sa sunod po, igwa kami ng joint operation ng PDEA, ng LTO, HPG, para din po sa mga Drunk and Drug Driving Act. Hindi pong nakadrugs, nakainom. Itap mo ako, sir, na ikoberta. Sige, Panig Jimmy. Thank you so much. So, yan na nagtibado. Attentive na mga, thank you sir. So, ahentes ka na LTO, Highway Patrol, Kamalig PNP Police, yaon nini sa Kalaban kan Highway, digdi sa sakuyang area of responsibility tabi pade. Kaya ka, ikan nalagaw-lagaw mo, dahil ka magparasyat-syat mo, nataba ka pati pulutan, na-discover. Langya ka. Ang mga pigatusok-tusok mo dyan na barbecue, baka, ay, paano nga yan? So, nabakal mong karning pagpulutan mo, paano? Hilado na. Sige. Ayos. So yan tabi pa rin. Nakakarga na sa mga may violations na mga motor, mga gayon pati tulo. Nasa lunada ng itatawag turnover ni sa LTO. Yan tabi pa rin. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy kasabay ang composite team kan HPG LTO APSEMO asin Kamalig Philippine National Police. Mabareta na muna si Angel Mustasa. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Todo ngunyan ang pangapuda ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa publiko na iusip sa iyang opisina ang mga pulis asin mga opisyal kan gobyerno na mapapatunayan na imbelto sa illegal na droga o anuman na anomalya. Sinabi ni Abalos na importante ang partisipasyon kan namamanwaan sa pagkortar kan mga illegal na mga aktibidad kan empleyado nin gobyerno. Kasabay kay ni sinabi ni Abalos na padagos na nagiro ang sa idang investigasyon may kinaraman sa mga empleyado kan Philippine National Police na imbelto sa illegal na droga sa nasyon. Piglinaw man ni Abalos na kaya pag-resign ninda ang mga colonel as in general sa Philippine National Police o PNP dahil kritikal nin marhay ang posisyon na pugol ninda sa organisasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited! Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited! Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Sige, buelta na kita sa programa. May report pa dyan sa luwas. Kumpadreng Al, marhay na aldaw tabi. Go ahead. Yes, maray na aldaw. Pwede silensyo ng unyan. Ang sanggunian panlalawigan kan albay. Dapit sa presensya kan peryahan. Mga kawatan. Nayaon digdi sa Piñaranda Park. Sa laog na nin magduduang bulan. Ang peryahan na ini inot ng konestyon kay ito kan sanggunian panlalawigan kung si Isay ang nagtugot panahon pa ni dating Gobernador Noel Rosal dahil dainin resolusyon o ordinansa man lamang dainin koordinasyon hali sa sanggunian panlalawigan. Ang sabi kay ito nabastos na ang lugar na ni naharos kupado na kan mga pilihan na ini anatubangan kan stage digdi sa Piñaranda Park kon kaya kon igwamanin mga gustong gumamit kan lugar ay na nagkakampo dahil ang lugar na kota na pwedeng pagtiripunan kan mga tao kupado na sagkod sa ngunyan kaining peryahan digdi sa Piñaranda Park. Ang sabi kay ito para sa naman ini sa Pasko. At least kaugmahan man kan mga nagluwas sa minaging kapaskuhan. Alagad minabot ang bagong taon, iyaon pa man garay sagkod sa ngunyan na magkatapos na lamang ang bulan na Enero, iyaon man galayo nagiging perwisyo na sa publiko sa mga gusto man gumamit kan lugar dati-dati. Ang sagunian na panlawigan naging na maribok ini alagan ko niya na reparo na bigla na sanang naging silensyo. Igwa yan na pading ning kwan resolusyon na nahiling ako na pitutugutan iyan managad na mag-opera dyan lamang dai ko nasisiguro kung sagkod no rin ng operasyon nila kayan tabi dyan sa Peñaranda Park over. Yes, narireparo man ang nagaro sobra naman ngayon ini. At kuta na bagakan Desyembre okay lang at least sa espiritu kan kapaskuhan naging libangan man lamang kan mga akin na nagparasya digdi sa Piñaranda Park kanagiling kan mga magayon na pailaw digdi pero ngunyan narireparo nagaro nasobrahan naman
Iyo. May mga gusto naman magkuparkan pero maging asan ko niya ang palawigan kay ito, naging maribukan o niya naging nasa nasindang silensyo. Bata makusugon, so color game dyan, hisos, ribo-ribo ang daraugan, burbanggi. Totoo yan tabi pa Anom o limang lamesa gayud ito. Nagpakabuelo baga? Nagpakabuelo, ribo-ribo ang pigpapadaraog dyan. Yan, garo nga sabi ka na mga nakakari paro, garo dahil naman kiraso na extender pa yan, pisang dahil naman kinakulang okasyon, at yaon manggaray ang presensya kan mga peryahan na yan, na totoo mananggan na kapirwisyon at least baga kung na piluan lugar na yun kung may mga activities, digdi bagaan na papitong teleponan man, kung may mga aktibidad na pigigiboan iba-ibang grupo sa Pilipali. Di ba lamang kulkog ta diyan kumpadre sa Kapitolyo kung ano ang hururo naman ang gadka yan. Basta na ta dyan, session regular naman. Yes, oo. Kaya kita ni Porto na makaoron sa mga ibang miyembros kan sa guni ang palawigan, kunanunan mga plano ng dagayan. Yes, pade. Marami ang trasya informasyon, digdi sa Albay District, Alarmario, DCG. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa Albay District. Iman ang gano'n, sagkod ko niyan, yaong pa na peryahan na. Bata su kan dyan chief tech su color game, ito bagang su modified na pula puti. Sos, manggigiramo ka. Gulping kwartaan na nagluluwas dyan. Kaito, kan nakaaging bulan. Inda ko ngunyan, kung pagkabanggi, nag-operar pa yan na pula puti na modified na yan. Baka may operasyon ba? Da itasabot ha? Si Joshua, nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Sir Pio, good morning sa mga paraan tabangaya, sa mga dagdag pang bareta, porsigidong marhaya, si Konsyal Alex Howe, kan na siyudad nin Legazpi, na maibusol asin maasalay nanggan, ang tigproponer kay ning anti-dangling wires ordinance, na yun na Sir Pio ang marisolba sa haloy ng problema kan siyudad, sa garo ng mga pansit na mga wires sa palibota, sa naging follow-up kan DCGB News kaso hapon, tanato parang din sa sentro kan na siyudad. Sigod sa iya, iyon na ini ang kasimbagan sa concern kan city engineering, partikular na ni OIC City Engineer Noel Encinares, napit si sabing uncooperative na maray ang mga telcos. Sa pahayag ni Howe sigun sa iya, ini ang rason kung natatabako na sa resolusyon ang ginibuninda, kundi ini saro ng ordinansa na mas may kusog, gustoon maninda o dai, talagang kaipuanindang sumunod, takunday Sir Pio, igwanin na kakampangon na konsekwensya, maapang sinda sa magkakanigong penalidada. Dahon kung tatabi ang pahayag ni Konsyal Howe. Update naman sa proposed orders sa mga anti-dangling wires. Actually, baka this week, ito na po sa Vice Mayor ang referral. Once na tinawag na po nito po sa Committee on Utilities, Public and Utilities, i-hearing nila po pero I would like also to encourage and siguro i-invite ko po ang my co-councilor na August body po ini as a whole po ang committee kani kasi gusto may po pagtarabangan po ini and gabos po na suggestion po ni na gusto po mabatin na wanted for all this year sana matapos po ni kapag problema sa tipik regarding this spaghetti wire. Ang sarap po sa nariparo ni City Engineering Noel Encinares, very uncooperative totally what ang mga telco operators. Ano po ang masasabi mo sa ito? That is why po, dahil na po kita nag-ibog yung resolution. This is already an ordinance. Whether they like it or not, they have to follow and we are going to have a penalty imposed to them. Hindi po, kaya sabi ko, abo ko na resolution this time kasi may, sa mga nakaagi na ulo na po resolution na ipasara. Kunya po ordinansa na po ini, na they have to follow. Yan. So, yung sabi Sir Pio, ang pahayag ni Konsyal Alex Howe, may kinaraman naman sa proposed anti-dangling wires ordinance. Kanakaging simana, nagbuto naman agad yan na igosindang gigibuhon na lakdang. Ngunyan, ang bagong twist pala kanistorya is ordinansa na mismo. And ngunyan na week, pwedeng ma-refer na yan sa komite. And as a whole, ang madangog bako sa nang yung Committee on Public Utilities, as a whole, ang sa indang gigibuhon. Yes, Roger to that Sir Pio. Tasigun niya ni Konsyal Alex Howe, ay sor ng maraini kung kaya talagang kaipuan na maibusol and matawan talaga inilinda kulang atensyon. Eyesore and peligro sa both motorists and pedestrians. Yes, Roger to that, Sir Pio. Sige, kopya.
Okay, so yan man tabi Sir Pio, ang mga follow-up ta, may kinaraman sa naunang bito ng istorya. Kay bahan si Kuya Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Iyan na po tabi, salamat Joshua sa istorya, kasabay si Boy sa Mobile, nakahoron si Kagawad How, City Councilor Legaspi. Iyan na so kasimbagan, kasubago may nag-text sa sato, manungod dyan sa mga pansit-pansit na yan na naka-laylay sa mga poste, na nakatakod sa poste kan APEC. Iyan na po so kasimbagan. Tama yan, ordinansa na ang gibuhon na tanganing ma-enforcer nin marhay, igwa ni nagkakadigong penalidad duman sa mga telcos na day masunod sa pagsaayos kan mga wire na yan. Sa initong lugar na naagihan ko, yan na sa baba, so nagkikitay-kitay na so mga wire, peligroso na bata itong bagaian day manahiling pagkabanggi. Kung ma-diskwedo ka dyan, who will be held liable? Na ang mga wires na yan dyan, day mo nga ni aram kung kiisay ang mga may sadiri na kanta, day makita ka anin technical know-how, technical capability na ma-determinaran kung kisay na wire ini kikitay-kitay na yan dyan grabe na talaga ang nakapurupot yan. I don't know kung iyan po mga functional pagabos. Ang iba ka, tibaan so ka ito pang mga panahon na day na function, pinabarayaan na sana dyan. You can just imagine, pirang mga kilo yan kiloan na nakasabit dyan. Magabat iyan tabi na wires na kan mga telcos, So, dapat lang na maipasar na ordinansa dyan sa sangguni ang panlunsod. Tanganing igwanin nagakanigong ngipon, Bako itong resolution sana. Kung resolution, parang expression lang yan, of sentiment, statement lang yan. Daing manin puwersa, daing pangil, daing rara, daing kagat kun baga. Kung ordinansa, yan na po, tabi. Mangyayari. Grabe, inda kun gabos pa yan functional, yan ang mga wires na yan. I don't know, ang iba kan gayud, bako na pinabayaan na sana dyan. So mga daing naman yung mga koneksyones baga. Dain naman nag-aaging kung ano pa man na birtud sa wire na pinabayaan na sa nabagatabi Yaraon na dyan sa nagkikitay-kitay na sa tuyang palibot. Okay. Manungod man dyan sa mga wire, itaas niya ton istorya. Iyan sa ibaba yan. Yan ang mga wire sa ibaba yan kang poste. Sa itaas, so wire iyan kang kuryente, kan aleko. Yang kaito baga ka na-interview ta nagirumduman nido si Doña Pat Gutierrez. Sugat tagapagtaram kan APEC. Kaito ka na-interview ta si Doña Pat Gutierrez kan APEC. Napig-explicar niya iyan ang saro sa kausa kan on and off na kuryente as in systems loss. Dai na ito pigtutubudan kan mga panahon. Tanang ibabaw na so dagit sa APEC. Dawa gurano ka truthful. So pag-explicar kayo na Doña Pat Gutierrez, dahil napipaniwalaan. Maski nga ni duman baga sa Santo Domingo ganito, nag-aparisir siya sa sangguni ang panglunsod, sangguni ang bayan, buda sa iba pang mga konseho, so nag-aparisir, explaining to the people na ini po talaga ang tunay na sitwasyon. Pero dahil na inako kan mga tao, agit kami, humali sa APEC. Pinahali. Ngunya, niyo na baga time tells everything. Yan na, totoo baga sa pigataram ka ito? Na yan na mga wire naan, kung nababagsakan mga sanganin kahoy, dahon, talagang may epekto, on and off. Kaya yan baga, massive ang clearing operations. Bako? So dahil ito pipaniwalaan, nahilig na niya tungon yan, so katotohanan. Kaya, tayaon na kita digdi, sa tuya digdi, tabangan ta na po. Sana, maka-device nin pa sistema na pagharali kaya na sa tuyang mga katabang na nagtatabang sa tuon na electric cooperatives, pagharali ka yan, di siyempre mataralubo na naman yan ng mga sanga, tabi. Sana maka-device na ang Albay Electric Cooperative nin pa sistema na igoning regular kaan na ma-attendir.
Tanganing itong ikikauyam takan mga nakalihis na on off nasaro sa kausa yan na pagduot kan sanga, pagduot kan mga dahon diyan sa mainline, mawara na po ito. Sana maka-device po ang Albay Electric Cooperative, tarabangan niya to kung paano. Tapaghali ka yan, bulan sa nanbibilangon, mga 3-4 na bulan, maralangkaw na naman yan ng mga sanga. Yarao na naman yan, mabalik na naman. So pirang kilometers iyan kaito na pirang kilometers yan na i-maintain kan Albay Electric Cooperative. Sana maka-device yung mga taga-Aleco na parang regular cleaning kumbaga. Ining mga nagtatabang sa tuya na beka, igwa man anin kanya-kanya man na responsibilidad man dumasa sa indang respetibong kooperatiba ng kuryente. They cannot be here permanently. Mauruli yan. So, familia man kan, siyempre. And sa trabaho maninda, duman sa indang mga kanya-kanyang kooperatiba. Fiselco, yung sa Catanduanes, Canoreco, Casoreco, dakol na mga kooperatibis yung nagtatabang digdi sa to. At least for starters, this is very good. Now, question is, pagkatapos paano na? Tamaharali baga sa 29. Mataralubo na naman yan ng mga kahoy. Yan, hihilingon tapak ko na ang programa kan Albay Electric Cooperative. Remember ka ito, nadipisilang kan so APEC, tananata, igwanin mga regulasyones na ipipautob ang gobyerno nasyonal manunungod sa pagtabas ng kuryente. Yan, sabi digdi, good morning po. Pakihiling man po digdi sa Our Lady's Village, Bitano. Taginibo ng parkingan kan mga tag sa diri kan auto ang luwasan. Kaya pong traffic, one lane sana po ang agihan. Salamat po. Diyan natabi sa Our Lady's Village, Bitano. Siyempre, sige, ipacheck tayo na. Ginibo na ang parking kan mga tag sa diri kan auto ang luwasan. Okay, sige, ipacheck tayo na. Tabi sa Our Lady's Village. Now, balikan ta ito, istorya niya to. Kaya ito baga, nadipisilan su Aleco, su APEC, igwaning regulasyon, igwaning lay ka na kaipuhan, kung maputol kanin mga kahoy, igwa kanin hahagado na permiso sa DNR, sa EMB gayud ito, DNR through EMB so sa indang bureau. Halawig na proseso ka ito. Gulpi na sureklamo kan tao, brown out, on off. Pag paros-paros matama su sanga sa kuryente, ma-off siyempre. Kuan iyan technical matter pag may nagduduot na foreign element sa main line ng kuryente, dapat i-off mo ang linya tanganing day magkausa ning aksidente. So on off di badul-badulan ning mga kahoy, mga sanga. Ngunyan halawig su proseso ka ito, nagpaunot-unot ka ito. So APEC budaso DNR, gulping mga proseso, papeles, tanganing tugutan ka na makapagtabas ning kahoy. Igwayan ning lay na dapat na sunodon so DNR through Environmental Management Bureau. Igwayan. Halawig ka ito proseso, pigkumplehan kan APEC, and ngunyan, sana, kasabay na niso sasuggest niya to sa Aleco bilang tabang na niya to na maka-device indanin paagi na may speed up ang mga process na iyan. Pag pinutol ko niyan, bumilang ka ng mga tulong simana, haralaba na naman iyan. Mahagad na naman kitang permit gayud sa DNR na nga ning magputol ng kahoy. Halawig ang proseso ka antabi. Sana po makuha na kita for better na talaga. Aleco na kita naman sana nagtarabang-tabang digdi. Kita na sana naman nagtarabang-tabang di kuha na kita biyo na. Makapag-suwestyon na, makapagpaabot na kung anong maitatabang tatabi. Tayan, pagharali kaya na nakiklearing, matubo na naman anakwan, paano natabi ang sistema kaan sa tuyang kuryente. Okay. Maray na aga tabi kay Kasag, Kasag, nagmamati sa Saud. Good morning dyan sa Indo, mga barkada niya to sa Albay Public Market. Kay Kasag buda sa mga amigo niya to dyan. Sa nagot-got ma nito da tabi. Sige, nagot-got kan ma nito. Daing kuryente, duwang aldaw na. Na kuan. Mabalo daw kita digdi sa Globe, nagot-got kan ma nito. Bago kita magparam, testingon tayo yung kan Aleco hotline 0995. Sige ta.
baad lamang ma-accommodar kita. Mahapot kita kain, ma-inquire kita sa Aleco, busy. Baka may nag-upload man tabi. Yan. One more. Yan, tabi. Sa Aleco. Kaswapon, nagkakunya kita. Kaya lang nag-brown out kaswapon. Yan, nagri-ring. Tabangan tayo mga taga-ma nito. Nagut-gut kan ma nito. Yan ba. Hotline po yan kan Aleco na tigapudan niya to. Mapaabutan ka lamang ning kan impormasyon. Sa nagut-gut ma nito. Mga taga-ma nito tabi, standby yata nagri-ring ang linya kan Aleco. Sana may magsimbag. Wala. Halatun ta na matapos Tapos yung sa Buraguis pa kasuhapon. Wala na. Wala lang sumasagot. Ay, nako. One more. Bago kita tama-wind up na kita tabi ha. Testingin natin kung talagang functional naman sa indang hotline tabi. Yan. Yan. One more. Tama pa na kita. Pang programa. Ngayon na Martes. Session taon.